Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul akk i wid i ɣ-d-ittabaɛen. Azul i wid yeqqaren azul, a wid yessnen iniɣman. Akka Mḥemmed Aberkan. Donc azul d aḥmayan fell-awen. Azul a gma, azul. Cukkteɣ ahat ur d-yeggri ara wacu ara d-nini. Ayen ara d-nini teẓram-t akk. Xaṭer mačči d bonne année neɣ d yennayer ara ken-iselken. Mačči d aseggas ameggaz neɣ yennayer igerrzen ara ken-iselken, neɣ d bonne année-agi ara ken-iselken. Yiwen ubrid-is. Terwi tebberwi a gma. A Ṭaher. Teẓram akk belli adabu amesbaṭli ad ken-id-yettnadi, ad wen-d-yettnadi, ad wen-d-yettnadi aṭas, aṭas n les problèmes mi tekfa tadernut-a. Ma yella tessusmem, ma yella tuɣalem d iṭeḥḥanen, ma yella ken-id-tuqeɛ ara lmeɛna, ur d-tekkirem ara ad tennaɣem, moi je vous appelle ar imenɣi, ilaq ad d-tekkrem ad tennaɣem. Axaṭer ma ur tennuɣem ara, ulac acu ara d-ibinen akk. Ad ken-tterkaḍen, ad tuɣalem d yir ssekka. Tura atan snulfan-d yiwet lḥaǧa, ahat ara ken-id-isembbulen ciṭuḥ. Cwiya cwiya, alamma skerɛen-awen lḥayat-nwen. Alamma teqqarem-as acu ɣ-yewwin ad nessusem armi d ass-a. Alamma teqqarem-as acuɣer ur d-nenṭiq ara iḍelli neɣ send iḍelli. Donc, ay Iqbayliyen, anda ma tellam, ama di tmurt, ama di lɣerba. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli zemren i lɛerr wigi. La preuve, ha-tt-a yiwet. Ha-t-an anda teddun. Donc, partagez au maximum. Hediouch Malika, âgée de 53 ans, est portée disparue dans la région de Djemaa Nsari, Djemaa Tizi Ouzou. Donc, win yebɣan, win i tt-iwalan, neɣ win izemren ad d-yefk kra n les renseignements, ad issiwel ar 05 51 38 07 54. Donc, ad d-ɛawdeɣ numéro-agi, 05 51 38 07 54, neɣ ad issiwel ar 05 61 45 34 62. 05 51 45 34 62. Taqcict-agi attah. Lǧemɛa n Sariǧ. Wigi ẓram d acu bɣan ad xedmen. Ẓram akk lukan ad truḥem ar umezruy, ulamma lakul Lezzayer iḥfan, ur sɣaren ara amezruy akken iwata, akken illa. D annect-agi xeddmen si zik n wasmi d-kecmen tamurt taqbaylit. Ttakren igerdan, ttakren tiɛlawin, znuzun-tent di Lkaɛba Crifa. Armi d asmi d-yekker Aksel, yekkes-as aqerru i Ɛuqba ben Nafaɛ, i teḥbes ciṭuḥ taluft. Teẓram akk Dihiya, par exemple, d aqerruy-is kan i sen-iɛeǧben. Wwin aqerruy-is ar la Syrie. Lǧessa-s ḍeggren-tt d win umi qqaren Bir Leɛṭer. Zlan-tt u ḍeggren lǧessa-s ar lbir, bac ad ḥeṛmen wigad izedɣen akk les environs, ur ttessen ara aman-nni yellan di lbir. Lameɛna, llan lɣaci d-iwwḍen rrif n lbir-nni, uɣalen waman-nni ttraḥen d leɛṭer. Daymi s-semman Bir Leɛṭer. Donc, ay Iqbayliyen, aṭas n tlufa i ken-yettraǧun. Kra n wid yellan di tmurt, ad tɛeddim deg yiwet tɛeṣṣart, ad iferreǧ wi ixaqen. Tessnem akk lemtel-nni umi qqaren ad tkerzeḍ s wenziz? Iwweḍ-d wass ad tkerzem s wenziz. D wagi umi qqaren iɛerbuben, d wagi umi qqaren tineslemt, d wagi umi qqaren les colonisateurs. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, lukan ad teẓrem d acu-ten wigi, d acu xeddmen, lukan ad teẓrem d acu-ten wigi, d acu xeddmen, d acu bɣan i tmurt taqbaylit, d ayen ur tettamneḍ ara. De toute façon, win yefkan afus, d netta kan ara yenṭerren. Ma tebɣam ad tuɣalem d lɛibad, wellah ar d ayen isehlen. Ma tebɣam ad teqqimem d lmal, ulac d acu ur nezmer ad wen-xedmeɣ nekkini. Allô? Aṭas, aṭas n leḥwayeǧ i d-iḍerrun s wi akka tettabaɛem. Ur cbiḥent ara, ur mliḥent ara, mačči armi d ass-a. D acu ara d-iniɣ nekkini? D acu ara wen-d-iniɣ kunwi ay Iqbayliyen? Ma tebɣam ad tnekwalem, ad d-takim, ad theggim iman-nwen. De toute façon, ma tessusmeḍ, ma teqqimem akka, aql-iken di lgirra. Ma tessusmeḍ, ad temmteḍ. Ma tenniḍ-d, ad temmteḍ. Donc, ad d-iniɣ axir, umbeɛd ad mmteɣ. Ilaq ad nɛeddi à l'action. Moi, j'appelle tous les Kabyles ad d-heggin iman-nsen. Ilaq ad ten-aɣ-kkaten, ilaq ad newwet ula d nekkni. Tasusmi-agi diri-tt. Neɛya le pacifisme. Ilaq ad nɛeddi ar l'action. Xedmen tir deg-neɣ, ulac d acu ɣ-ǧǧan. Ama d timerɣiwt, amek? Ur nesɛi ara même pas le droit ad nceggeɛ tabwaṭ n ddwa ar tmurt taqbaylit, i les moments amigi. Ur nesɛi ara même pas le droit ad nexdem tamurt-nneɣ. Ahuddu, ad tt-nettwali tthuddun-tt yerna nessusem. Ur nesɛi ara le droit ad nqerreɛ deg uhuddu. Ilaq ad d-nekkret. Moi, j'appelle ar tnekkra. J'appelle tous les Kabyles ad d-kkren, c'est le moment ou jamais. Ur d-yeqqim wara, ur d-yeqqim ara azekka neɣ sellazekka neɣ qabel neɣ wabel. Dayen neɛya ay atmaten. Win ara yi-d-yinin ithenna ass-agi, ad iqqim deg uxxam, ur d-yettkkar ara, ur d-yetteffeɣ ara. Tacekkart uyefki tectaqeḍ-tt. Tacekkart uyefki tectaqeḍ-tt. Tabaṭaṭat tectaqeḍ-tt. Mačči d nekk ara k-t-id-yinin. Aql-ak din i tettɛiciḍ, tettwaliḍ. Mačči d awal i ɣ-iɛeǧben, ur ɛziz ara wawal ad nehḍer. Wellah ma ɛziz wawal ar ɣur-neɣ. Meɛna ma tettwaliḍ lǧens, lǧens am wagi. Voilà, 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 regardez, regardez. Voilà, ça c'est les gens qui piquent les affaires des autres. Voilà, voilà, regardez, regardez, regardez. Ça pique les affaires des autres, ça pique les affaires des autres. Voilà. Voilà, ça pique les affaires des autres. Ça pique les affaires des autres. Ça pique les affaires des autres. Ça n'a pas honte. Ils ne savent pas ce que ça veut dire le péché. Ils ne savent pas ce que ça veut dire haram. Ils ne savent pas ce que ça veut dire. Ce que ça veut dire. Regardez-moi ça, regardez. Regardez. Regardez-moi ça. Voilà. Voilà, ça laisse. Ah, voilà. Voilà. Voilà, ça prend, voilà. Voilà. Voilà, ça prend des choses, des gens à qui ça leur appartient pas, ça vole, voilà, dans les sacs. Voilà, dans le sac. Voilà, ça vole. Après, ça va à la mosquée, ça dit Allahu Akbar, ça shahid, ça fait plein de choses. Voilà. Voilà, voilà. Voilà, c'est bien. Voilà. Voilà, après تمشيو la mosquée, ça part à la mosquée, ça dit, ça fait le ramadan, ça fait le ramadan, ça fait. Voilà, hein. Voilà, ça fait ça, hein. شوف، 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 شوف. Voilà, ça va à la mosquée, شوف، hein, voilà. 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 Voilà, les chariots sont pleins. Voilà. Voilà, regardez, regardez. Voilà. Ini-t-id leɛnaya-nwen, lǧens am wagi, tebɣam ad teqqimem yid-s? Lǧens am wagi, tebɣam ad tɛicem yid-s? Lǧens am wagi, la race pourrie am tagi, mazal-iken ad ten-tettabaɛem? Wellah ma tsetḥim, wellah ma tettneḥcamem, inɛel ddin n Ṛebbi-nwen. D arraw n dinna nekkini. Ruḥet inɛel ddin n Ṛebbi-nwen ma d lɛibad kenwi. Sincèrement, j'en ai marre. J'en ai marre, j'en ai marre. Tanemmirt.